Dat Bild hei, dat weist eis e Steebroch bäi Wolz, also uewen am Éislek. Firwat d'Éislek? Well do déi eelste Schichten, Gestengsschichte vum Lëtzebuerger Land stinn, ustinn. Si si virun zirka 380 Millioune Jar an engem Mier ofgelagert ginn. An haut fënnt een déi Steng eben quasi vertikal, héich opgeriicht Schichten an der Karriär. Et sënn haaptsächlech zwee Steng do dran. Dat eent ass de Schifer, dee mer hei relativ gutt gesinn, deen typesch ass fir d'Éislek. An deen zweete Steen, dat ass de Quarzit. E vill méi haarde Steen, deen deemools ofgebaut ginn ass. Et gesitt een gutt mat den eckege Formen, datt de Quarzit seng Schichten hei riicht an d'Luucht weisen. Wisou kënnt et dann derzou, datt Steng, déi an engem Mier ofgelagert gi sënn, dat heescht am Ufank horizontal luuchen, Dann eben haut schif an d'Luucht weisen. Dat erkläert sech a sech duerch d'Gebirgsbildung. Dat heescht, déi Steng sënn ënner Drock gesat ginn, sënn zesummegedréckt ginn an hu sech doduerch wéi e Blat an d'Luucht gehuewen. An de Steebroch weist is dann eng Säit vun engem Pli, eng Säit vun engem Fal, vun enger Fal am Gestengs. Datt d'Gestengs sech kënne falen, dat gesitt een och am klenge Beräich an do gesitt een déi Form vun engem Pli ganz gutt erëm.